Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Base kan Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol. Si Joshua Bino. Joshua, maray na hapon. Please go ahead. Yes, maray na hapon, Sir Pio. Nagtuo na magtrabaho ang bagong designar na acting municipal fire marshal digdi sa munisipyo Candaraga Albay na si Fire Senior Inspector Edgar Tanyahura bilang bago sa nasabi ng posisyon digdi sa Daraga Albay at siyempre mga lakdang iyo ang pagkurtesiya sa mga lideres kan munisipyo. Nainot na kining pinasyaran, nag-courtesy call na kay Mayor Victor Perete Casubago kung sa maugma mag-inig inakomodar kan na alkalde at nakapaghuron-huron kung ano ang magiging direksyon man mga programa kan na Bureau of Fire Protection digdi sa munisipyo kan na Daraga. Kaibahan ni Tanyahura ang dati na Municipal Fire Marshal kan Daraga BFP na si Fire Senior Inspector Kevin Marqueses na sa kunyan, iyon naman ang OIC Fire Marshal kan Siyudad kan Legazpi. Dagdag na bareta, Joshua Bino, TCGB. Salamat, Joshua. Diretso tamo na ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustasa. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Sa 26,729 ng mga bags and hybrid rice seeds ang nakatalaan ay distribuir kan Department of Agriculture Bicol sa 142 na mga cluster ni na Farmers Cooperatives Association ni sa Bicol Region bilang paghahanda sa papaharaning Super El Nino sa pinakaultimong parte kan taon 2026 kung kaya nagkakaigwa na sinda ni na paghahanda sa siring kaining sitwasyon. Kaibahan sa mga itatao digdi, iyon may kasabay na foliar fertilizer, biofertilizer, asin soil ameliorants. Para sa mga paraoma na nagatanom ni inbred rice, Anvil Rice Bicol, presente na distribuir nin maabot o sobra sa 171,000 na mga bagas o bags sa anom na probinsya digdi sa Bicol Region para sa wet cropping season. Target na matawan ni na 29,657 na bags sa Albay, sobra sa 30,000 ang Camarines Norte, sobra sa 23,547 sa Camarines Sur, sobra sa 6,000 sa Catanduanes, 70,000 na bags sa Masbate, asin maabot sa 30,000 naman sa bags sa Sorsogon. Suportado man inikan mga foliar fertilizer, hali sa rice programa. Kan taon 2026 may kabilugan na 71,885 na hektaryang mga paroyan na Bicol o sa Bicol ang may irigasyon sa tabang naman kang National Irrigation Administration. Siniguro ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla na makakatuwang ang 25 units ng solar power irrigation system na nakataltag sa manibibang lokasyon sa Bicol Region. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, bisita kasubagong aga ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang si German President Frank Walter Steinmeier na nasa nasyon para sa duwang aldaw na state visit. Araw kadibang lideres na nagbibisita sa Malacanang, tinauan ng arrival honor sa Kalayaan Grounds si Steinmeier bilang parte kan mainit na pagresibi sa iya. Magkakaigwa maning bilateral meeting ang duwa kung saan kaibanan sa piglalauman na tutukaron ang issue sa komersyo, pangangapital, kooperasyon sa defensa, asin maritime renewable energy, asin iba pa.
Nakatalaan na maging testigo ang duang lideres sa nagkaperang kasunduan na susundan ni na pinagsarong press conference. Ini ang kainot-inoting state visit kan sarong leader kan Germany sa Pilipinas matapos ang sobra sa 6 na dekada. Ultimong German leader na nagbisita sa Pilipinas iyo si President Heinrich Lobk kan taon 1963. Sa katakod na bareta, ikinaugma ninda Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin German President Frank-Walter Steinmeier ang positibong mga pangyayari sa ceasefire entre kan Estados Unidos de America asin Iran tanganing tapuson na ang gyera asin sa giraray na buksan ang Strait of Hormuz na pangenot na agihan kan mga barkong may darang petrolyo. Sa pinagsarong pahayag kan Presidente asin kan German President sa Malacanang, sinabi kan mga ini na maray ining bareta sa bilog na kinaban dahilan ta matutuldukan na ang gyera na nagadaraning matinding efekto sa dakol na nasyones. Alagad sinabi ni da Presidente Marcos Jr. asin Presidente Steinmeier na kaipuhan pa man sa giraray na mahiling ang aktwal na kasunduan kan Iran asin US bako sana ang pagpirma kan kasunduan kundi ang dagos ng pagpundukan karadibukan asin sa pagiraray na pag-abyerto kan Strait of Hormuz. Apisar ka ini sinabi ni Marcos na dahil sa dakulaan efekto kan nadarakan gyera sa ibang nasyones, mahahaluyan na makapag-adjust asin makabalik sa normal. Dagdag pa man kan opisyal na lalao manindaan na sa pagkakataon na ini, totoo na ang napagkasunduan na ceasefire tanganing maibolta na sa normal ang gabos na mga naafektaran kan kariribukan kan US asin Iran. Ipinagduon ni Speaker Faustino Boji III ang importansya kan mga propwesto na paghurunan sa ipapaapod na espesyal na sesyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa aga sa pagpapakusog kan social protection, edukasyon, salud asin pagkrear ng economic opportunity para sa mga Pilipino. Sigun kay Speaker D, dakula ang maitatabang kan mga propwesto na nakalista sa Proklamasyon Numerado 1318 na ipinaluwas kan Presidente tanganing masimbagan ang mga pighampang na problema kan dakol na ordinaryong Pilipino. Ipigdoon man ni D ang importansya kan pagsiguro na maipaotob nin marhay ang mga propwesto tanganing makapagtaon nin ginhawa sa mga beneficiaryos. Mientras tanto, nagsaangat na ning petisyon sa Korte Suprema ang kampo ni Senador Alan Cayetano tanganing questionon ang naging balasahan sa Senado kan Hunyo 3. Sa isinangat na petisyon for certiorari and prohibition, pinaghagad ni Cayetano sa Korte Suprema na magpaluwas din status quo order o tanganing maibwalta ang sitwasyon bago ginibo ang pinag-question na lakdang sa Senado. Pinaghagad man din na Cayetano na ipawarang kwenta ang sesyon na pinanginota ni Senador Sherwin Gatchalian, deklarasyon kung may quorum na may 12 miyembro, pag-ilihir sa mga bagong opisyal kan Senado, pagdesiligdar kan mga bagong committee chairpersons asin iba pang mga lakdang na inaprubaran sa nasabing sesyon. Maut man kan mga petitioners na midbid pa man sa giraray si Cayetano bilang Senate President mantang si Senador Loren Legarda pa man giraray ang Senate President pro tempore asin si Abogado Jose Luis Montales ang Senate Secretary. Sigun sa mga nagpetisyon daing efekto ang gabos na naging aksyon asin pagdisigdar na nagpuon sa sesyon kan Hunyo 3 asin dapat na maibelta ang dating liderato asin komposisyon kan Senado mantang pinagdadangog ang kaso. Mabutwa sa espesyal na sesyon kan Senado sa aga Hunyo 17, ang grupo ni Senador Alan Peter Cayetano apisar ka nag-init na isyu sa liderato asin mga nagruluwasan na espekulasyon sa laog kan Senado. Inian pinagkonfirmar kan saro sa mga kaalyado ni Cayetano na nagsabing daininda tatalikdan ang sa indang obligasyon bilang mga senadores matapos na ipaapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang special na sesyon.
Segun sa senador, bako ngunyan ang panahon para paghurunan kung may mabalyo o makalas sa Cayetano Block dahil mas importante na tutukan ang trabaho para sa nasyon. Tinaawan panindoon kaini na dapat iseparar ang anuman na sintikan politika, rigodon kan liderato asin mga world war kan mag-inibong na kampo sa laog kan Senado sa saindang trabaho bilang mga elehidong opisyales. Sinabi niyang maski piglalauman na presente ang bilog na grupo ni Cayetano sa pagbukas kan espesyal na sesyon, padagos man na nakatutok ang publiko sa mga masunod na pangyayari sa Senado asin sa posibleng pagbabago sa lado kan mga senadores. Pigpugulan ni Senador Alan Peter Cayetano ang dalawang senador na magkala sa saindang grupo asin magbalyo sa bagong minority block kan Senado sigon kay Senador Erwin Tulfo. Sinabi ni Tulfo, maawot kan duwang senador na magtrabaho na sa grupo na pinamamayuhan ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian alagad pinagpe-pressure ini kan kampo ni Cayetano. Dahilan kaini sinabi ni Tulfo na nag-iisip ng duwang senador kung paano sinda mahali sa Cayetano Block sa paagi na dai maafektaran ang saindang familia dahil sa pinaglalauman na backlash sa sainda. Mientras tanto, pinag-aadalan ni Senador Sherwin Gatchalian asin Blue Ribbon Committee Chairman Erwin Tulfo ang posibleng aksyones legal laban kay dating Congressman Mike Defensor. Kasunod kan pag-anunsyo asin paggibo nin bakong otorisadong Blue Ribbon Committee hearing. Segun kay Gatchalian, ang pag-post ni Defensor sa social media manungod sa investigasyon kan flood control anomaly ang malinaw na panluloko sa namamanuaan. Mientras tanto, sinabi naman ni Tulfo sa strong interview na malinaw na usurpation of authority ang Blue Ribbon hearing na pinag-unabitan ni Defensor. Uminabot na sa 68 ang numero kan mga nagadaan sa magnitude 7.8 na linog na tuminama sa Mindanao kan Hunyo 8 segon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ngunyan aldaw. Sa situational report numerado 8, sinabi kan NDRRMC na nairehistro ang 1,339 iridong persona, mantang 33 na persona pa ang mantinidong nawawara ipighahanap. Mientras tanto, maabot naman sa 350,000 na familia o sobra sa 1.3 milyones na mga individual ang naafektaran kan kalamidad kung saan maabot sa 5,000 na familia o 18,000 na persona ang presenteng nasa 45 evacuation centers. Pinagakarkulong maabot man sa 150,000 de pesos ang kabilugan na danyos sa infrastruktura sa mga apektadong rehiyon kaibanan ang Rehiyon 9, 11, 12 asin Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mabulta ni Bapan detalyes kan mga bareta pakaliis ka nagkaperang pagirumdom. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal. Ipinahayag ni Labor Secretary Francis Tolentino na ipagpapadagos pa man sa Giraray ang investigasyon laban kay Ateneo Blue Eagles coach Tab Baldwin apisar kan pagdimitir kay ni bilang head coach kan basketball team. Segun kay Tolentino, daing efekto ang resignation asin padagos pa man sa Giraray ang investigasyon sa isyo kan Alien Employment Permit o AEP requirement. Sinabi niya na matutok ang investigasyon kung nakapag-komple si Baldwin sa AEO matapos ang nangyaring pagkabutod kan duang basketball players kan Ateneo. Ipinagdoon pa niya na kaipuhanan na maipahiling ni Baldwin ang sa iyang AEP asin masiguro na daiining pinagbalgar na leyes sa Pilipinas. Makusog na pinahimutikan kan Ateneo de Manila University ang alegasyon na pigdudulagan ninda ang responsibilidad sa pagkagadan kan mga basketballista na sinda Rene Baterbonia asin Divine Adile. Sa sarong pagtiripon, sinabi ni ADMU President Padre Boboy Yap na sa primerong aldaw sana ka na naaraman ang pagkabutod ninda Baterbonia asin Adile, mas pinili ninda na silensyo na makipagkoordinar sa familia asin asikasuhon ang sa indang pangaipuhan na daay na kinakaipuhan pang mailuwas sa publiko. Sinabi niyang tinangro ang pamilya Baterbonia na mailayog sa Manila pero pigrespeto nila ang desisyon kan mga ini na akoon an offer kan local government unit o LGU. Sa katakod pang bareta, nakaabot na sa Talacogon, Agusan del Sur, ang bangkay kan Ateneo Blue Eagles player na si Rene Baterbonia kan Martes na maagahon, Hunyo 16, kaining taon. Sinabat an sa iyang bangkay kan mga kababayan na nagsindi nin kandila sa pag-abot kaini sa municipal gym kung saan ini nakahutad. Enot ng pigbiyahe ang bangkay kan atleta hali sa Davao City asin sinabat man ini kan mga residente sa nagkapirang banwaan asin syudades na inagihan kan convoy. Nagpuon ang public viewing sa Talacogon Gym alaw na rin hapon sigon sa lokal na gobyerno. Nagadan si Baterbonia asin kapwa kaini basketballista na si Divine Adile matapos mabutod sa sarong team building activity sa Dipakulaw, Aurora, Hunyo 8 kaining taon asin padagos pa man ang investigasyon kan mga otoridad sa insidente. Pinagkondinar ni Senadora Riza Ontiveros ang illegal na pagbugtak ning floating platform asin communication antenna kan Chinese government sa Baho de Masinloc. Enot na pinagkonfirmar kan National Task Force for West Philippine Sea asin kan Philippine Coast Guard ang illegal na pagbugtak ning size na metrong movable floating platform na pinag-operar kan mga Chinese asin sinuportaran nin bagong kabit na antenna communications sa haraning mga rock formations. Sinabi ni Ontiveros, duwang Chinese vessel Yuexia UG 20028 asin Yuishan U6 ang nadokumentuhan kan Philippine Maritime Patrols na nagtataon ng logistical support sa nasabing illegal na installasyones. Pinag-inganyar man ni Ontiveros ang Departamento kan Foreign Affairs, Departamento de Transportasyon asin Philippine Coast Guard na ihiras ang full registry details, ownership structures asin maritime insurance providers kan kamparehong barko, magpataw ning sanction proceedings laban sa mga kumpanya asin individual na nasa likod kan mga nakikipag-koordinar sa ASEAN partners tangani day matauwanin access sa regional ports pati naan refueling asin resupply kan mga ini.
Mientras tanto, sarong metallic debris na may foreign markings ang nakuha sa baybayon kan Lian, Batangas, sigon sa Philippine Coast Guard. Susog sa informasyon kan Coast Guard Station Batangas, ipinag-report kan sarong concerned citizen ang presensya kan nasabing aluminum debris harani sa baybayon kan Sitio Talim, Barangay Luyahan. Pikakarkulong na sa 20 pie ang laba sin 10.5 pie ang lakbang kaini. Sa inisyal na pag-uugit gamit ang translation tools, nagluluwas na ang mga nakasurat na Chinese characters, posibleng may kinaraman sa antenna transmission window 5. Padagos pang pig-aaram kan mga otoridades ang pinaghalian kan nasabing debris. Nasa kustudya na kan Philippine Coast Guard ang debris para sa tamang dokumentasyon, monitoring asin kadagdagan na assessment. Padagos man ang koordinasyon kan ahensya sa mga magakanigong otoridades tanganing maaraman ang pinaghalian kan asin kahalagahan kan nasabi ng bagay. Ultimong bareta, ipinahayag kan National Grid Corporation of the Philippines na mababaan overall transmission rates ngunya na Hunyo na mahihiling sa electric bills kan mga konsumidores ngunya na bulan. Sigun sa pahayag kan NGCP, 56 sentimos kada kilowatt hour sana ang sisingilon para sa delivery kan sa indang serbisyo. Paliwanag kan NGCP na ang pagbaba kan singil darakan masababang transmission wheeling charges na may kinaraman sa bayad para sa pagatod kan kuryente gikan sa mga power plants pasiring sa mga distribution utilities. Pero digdi nagbaba man ang ancillary services o kaya ancillary service rates o gastos para sa pag-pass through services hali sa reserve market as in iba pang providers na may kontrata sa NGCP. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyeran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Padingnal Baldo sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack,